Bang, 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 bang. Bang, udah, Bang. Mau apa sih? Kita ngopi, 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 ngopi. Eh, lah. Ganggu aja lu. Ayo. Gua lagi rebahan anak-anak, gua ngopi di mana? Udah di gusuran ayo kita ngopi. Ah, elah. Ayo. Ngopi ngopi gusuran. Eh, tar dulu. Apa? Ada Family Coffee TV. Lah iya. Lu tahu kagak nih Family Coffee TV nih? Emang apaan, Bang? Family Kopia TV itu sebutan buat para penonton setia Kopia TV. Oh, Nih kayak Bang Robi tuh yang selalu absen di komentar nih. Yang dari Srengseng kalau nggak salah. Oh, udah seng-seng. Apa kabar Bang Robi? Sehat ya Bang Robi ya? Bang Robi, sehat Bang Robi. Udah ya, ngopi. Ngopi di mana? Udah gusuran. Udah yuk. Ayo. Mana sih? Ya Allah, kapan ya gue bisa kayak gitu, punya pasangan enak banget di pinggir danau, baring mancing. Biarin dah, gue juga dapet. Ntar lah. Orang kayak si jomblo. Lah emang itu jomblo. Eh, ngapain di situ ya? Lah au. Samperin aja yuk. Ayo, Yuk. samperin yuk. Lu, Astagfirullahaladzim. lu ngapain nih mari? Lu ngapain? Gue udah cek dia nih ngopi. Ngopi di mana? Tahu, dia ngopi di mana lu? Di gusuran lah. Emang ngapain di sini emang? Ono ngeliat sepasang no, enak berduaan. Ya Allah, sepasang 10.000 banyak nggak jepit sono. Eh, buset, bukan sendal. Lu apaan? Sepasang itu kekasih, pacar. Oh, kekasih. Oh. Yaudah, yaudah, kita ngopi Di mana emang? di gusuran sono. Udah yuk, lu ikut gue aja. Mau, Ayo. Ayo, ayo. Eh, dah, tunggu banget lu, dorong dorong. Eh, ayo dah. Eh, dah. Lalu ngapa? Lu dorong gua. Bego, bego. Di mana sih? Tuh situ tuh. Mana, Go? Tahu nih dia. Di situ. Ayo udah. Nono apa Nono? Iya. Ntar dulu, Nono apa Lu Nono? kan dong, rame-rame. Lalu tempat baca buku Deprok, baca buku gratis. Gue baru lihat. Coba kita samperin yuk. Ayo. Ayo, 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 sama ayo, dia. ayo, ayo. Eh, bang, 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 bang. Set, nyangkut, nyangkut. Aduh, nyangkut. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bang, ini ngapain bang? Ini apaan bang? Itu kayak tempat buku bang. Baca, Bang. Hah? Baca. Tempat baca. Namanya apaan bang? Namanya Aksara Bangsa, Bang. Aksara Bangsa, kayak perpustakaan Deprok gitu ya bang? Deprok. Lah itu kan di bawah bang. Iya sih. Lesehan kali lesehan. Lah kayak makan lesehan. Emang dari mana, Makan Bang? mulu pikirannya. Lapar. Kagak, gue tadi lagi lewat. Lagi rame-rame bocah di sini. Kirain apaan? Yang punya yang bikin siapa bang ini? Bikin anak-anak, Bang. Iya, abang ya? Bukan. Siapa emang? Rame-rame. Bang. Oh rame-rame. Abang namanya siapa bang? Rizky, Bang. Rizky. Nama panggilannya bang? Lah, kayak acar, Bang. Itu Timun. Oh. Rokin lu. Ngeledekin gua. Ya maaf emang apa, Bang? Tentang gua jomblo. Itu pacar. Beda ya? Lagi ya. Salah ya? Salah, Bang. Ada apaan nih, Bang? Maksud tujuannya nih? Ini bang, lu gua perhatiin banyak banget buku, jarang banget bang ini bang. Ini udah lama bang di mari bang. Udah sebulan, Bang. Udah sebulan. Udah lama juga ya. Lama, Bang ya? Apa? Maksud lu bikin gini tuh apaan sih bang? Maksudnya Iya. buat ini sih, Bang. Enak kita pindahin ya bang. Ngobrolnya. Ayo, Bang. Yuk. Boleh dah. Kita ngobrol-ngobrol kali dikit. Bisa aja kali no ya di atas tenda. Nah, iya itu. Busuk. Ya hancur tendanya lah. Ada aja. Ya kita pindah dulu ya. Nah, pemilik Kopia TV. Nih, kita lagi sama Bang siapa bang namanya bang? Bang Timun, Bang. Ah, Bang Timun. Siapa namanya? Timun. Lah kayak acar. Timun. Lah lu ngeledekin gua lu. Emang apaan? Tentang gua jomblo. Ya, Ya dia lagi. Buset. Pacar. Itu pacar. Pacar. Lain. Lain. Oh, lain lagi. Udah ganti namanya. Dia pendiri perpustakaan jalanan Aksara Bangsa ya bang. Udah berapa lama bang? Ada sekitar sebulanan, Bang. Ada sebulanan bang ya? 2 bulan lebih lah ya. 2 bulan. Lebih 2 bulan bang. Oh iya. Eh, tar abangnya dulu satu bulan ini. siapa namanya? Bang, siapa namanya, Bang? Ais, Bang. Namanya Bang Ais, Bang. Ais. Ais, Ais. Ais, moga lo aja, moga apa-apa. Set. Apaan tuh? Najis. Keren najis, Bang. Ya, Orang gue najis. udah. Lanjut. Udah lama, Bang, berarti udah jalanan 2 bulan ya, Bang? Iya, udah jalan 2 bulan bang. Nah, itu motivasi lu buat bikin gini tuh apaan sih, Bang, kalau gue boleh tahu? Motivasinya bang. Ah, ah. Awalnya mah iseng bang sih. Iseng. Iseng karena ngeliat apa namanya, anak kecil Iya. nggak ada kerjaan selama pandemi ini sih. Terus jadinya dibikin lah lapak baca biar anak kecil tuh nggak main-main gitu kan. Biasanya kan sekarang mainnya main HP mulu. Iya, Oh, bener, cakep Bang. itu, cakep. Itu sih bang, gitu, bang. Jadi biar pada anak-anak kecil zaman sekarang lebih tertarik untuk baca buku lagi ya, Bang ya. Iya, betul. Baca. Cakep nih Bang Kimun nih. Emang orang mana, Bang? Kita bang, Abang, iya. Nah, kita asli Ulu Jami bang. Oh, Ulu Jami. Iya, itu. Bang. Iya. Sebelah situ tuh. Di sono. Di mana, Bang, Ulu Jaminya, Bang? Gang Keramat bang kita. Gang Keramat kenal sama yang namanya Bang Jani gak? Bang Jani. Bang Jani. Iya. Kenal bang lah yang. Waduh, tuh orang ganteng banget, Bang. Oh. Salah lo. Emang bapak lu itu kan. Emang bapak gue sih emang. Aduh. Nah, terus ini nih adain beginian di mari tiap hari apa ada waktunya, Bang? Kita setiap hari Selasa sama Kamis. Tiap Selasa Kamis. Iya. Jamnya, Bang, ada jam-jam Jam tertentu atau 3 sore sih bang. jam 3 sore ya? Sampai gelap. Ya, kalau boleh tahu udah berapa lama emang? Buduk itu kan tadi udah. Oh, udah ya? 2 bulan. Lah gua kagak dengar. Ah, elah lu. Kuping korek dulu makanya kalau mau kesini. Lah sih. mulu bego. Banyakan jomblo sih lu. Bego, bego. Nah, terus buku-bukunya dari mana, Bang? Buku bang. Kita bukunya itu open donasi ya Is ya. Open donasi. Open sih. donasi. Iya. Jadi buat para pemilik kooperatif ini di rumah ya, Bang ya, yang mau donasiin buku-buku nggak kepake, jangan dikiloin kalau buku. Betul. Nih, hubungi Bang Kimun, nih nomornya di sini nih. Betul. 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 Bang, biarin Bang, kita liatin aja dulu Bang, biarin kita liatin dulu. Lagi. Si nyenyo. Oh, lanjut deh, lanjut, lanjut. Emang nih bukunya buku apaan aja? Bukunya Jenis-jenisnya gitu apaan aja itu? biasanya. Kalau untuk buku sih kita lebih ke kalau untuk remaja ya, itu lebih ke novel, Bang. Novel. Lebih ke novel, dan komik dan dongeng. Tapi kalau untuk kemarin sih ada sih donasi juga dari teman-teman juga komiknya, cuman itu agak sedikit dewasa bang kayaknya. Oh, Jadi yang kalau dewasa gitu. Iya, jadi ada adegan Wah, cuman itu jangan dah. Yang nggak pakai kalau bisa baju. jangan, sama kalau bisa iya. jangan karena di sini mayoritas banyaknya anak kecil bang. Dengerin Kalau dulu nih. bagus komik Doraemon. Nah, Tuh, itu yang kayak boleh, Bang, gono, Naruto. Doraemon. no. Mana? Tuh. Ini dia nih. Iya. Bukan Doraemon. Apaan itu? Belut Mampang. Lanjut, Bang. Nah, kalau abang apa lagi? kayaknya nih kalau nggak salah Bang Kimun, gue pernah denger, lu punya podcast juga ya Bang? Lah iya. Lu tahu dah bang. Iya, kayaknya gue pernah denger podcast lu tuh, lu ya gila gue kalau dengerin podcast Anu tuh kayaknya mantep banget dah. Jarang nih Bang Kimun nih anak muda yang peduli banget sama sosial. Nama podcast lu kalau mau tahu apaan Bang? Pemuda humanis. Pemuda Humanis tuh. Jangan lupa ditonton di Spotify ya Bang? Spotify lah. Iya, tuh nonton ya podcastnya Bang Kimun nih. Lu punya IG Bang? Punya dong. IG ini nih. Iya. IG-nya namanya apaan Bang? Agi apa IG? IG. Apaan ini kan? Agi. Mau bikin roti. Oke. IG. IG-nya namanya apaan Bang? IG-nya namanya Aksara Bangsa. Aksara Bangsa tuh buat lu semua di follow IG-nya. Ama kalau buat yang mau donasiin buku bisa ke situ ya Bang ya? Bisa DM lu langsung ya? DM ke Aksara Bangsa. Aksara Bangsa ya Bang ya? @aksarabangsa. Tuh. Kesan-kesannya nih ya bikin beginian bagaimana tuh? Kesannya selama bikin beginian, buku begini, perpustakaan begini. Seneng sih ya. Seneng aja ngeliat anak kecil pada ngumpul, terus aktif. Jadinya yang tadinya cuma main-main doang nggak jelas. Jadi sini ada kegiatannya. Positif ya jadinya ya. Ya bagus Ikutin tuh. yang begini. Lu ikutin begini. Anak muda peduli pada sosial. Betul. Push. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Bukan bego. Cakep tuh. Jadi sekarang lagi masa pandemi ya bang ya. Iya, Bang, masa pandemi. Anak-anak libur sekolah. Mungkin anak-anak di rumah kayak gue punya ponakan bang, di rumah kerjaannya sekarang ngeliatin handphone mulu, handphone mulu. Jadi salah satu prihatin kita di situ. Kagak ada buka buku-buka bukunya bang. Iya benar. Nih, dengan adanya Bang Kimun ini yang peduli sama lingkungan, peduli akan sosial, cakep nih, perlu ditiru. Ya, Apaan? ini perpustakaan jalanan. Iya, perlu itu. Gua kata mah tadi bang namanya perpustakaan Deprok bang. Ya wis Depok. Ibu kata lesehan. Kelelehan. Kayak ayam geprek. Terus bang. Nih, jadi pesannya apa nih buat pemirsa Family Kopia TV ini? Lah, apaan bang? Pesan, pesan. Pesan apaan? Pesan Family? moral. Pesan apaan? Family. Itu mah dangdut. Itu family. Buset. Ada S-nya. Anak tadi. Ya Allah. Kan dangdut pemilis sebenarnya ada. Iya, pesan-pesannya gimana, Iya, Bang? Ada pesan-pesan nih bang buat para Pesan remaja moralnya. di rumah nih, buat para family Kopia TV nih bang, yang lagi pada nonton di rumah nih bang. Oh, ya pesannya sih lebih peduli aja sih sama generasi-generasi sekarang. Karena kan generasi sekarang kan minat bacanya lebih kurang, terus lebih ke teknologi banget, HP, gitu, gadget. Betul, betul. Jadinya miris aja sih. Jadinya orang tua yang lebih baik perhatiin anaknya sih. Ya, dia belajar di rumah ya, baca-baca buku. Ya, pertama pasti ngaji sih. Oh, Ya. Ngaji. Ngaji. Ngaji, Pis, jangan bolos mulu. Dasar Sini. Bego. Tapi ngomong-ngomong, Bang Kimun udah berkeluarga apa belum bang? Belum, Bang. Udah punya pacar? Wah, nih. Jangan asal jangan ke temen gua aja bang, lu bang. Lu punya pacar kan? Sama kita. Eh, dia mah baru nggak punya pacar. Lu mah dari orok kagak punya pacar. Aku mau baru 5 tahun. 5 tahun baru. Iya, kredit mobilnya 6 tahun. Jadi 1 tahun lagi ya? Iya, 1 tahun lagi. Kalau Bang Ais orang mana Bang Ais? Sama. Lu Jami juga orang bang, situ sama, juga. Bang. Orang situ juga bang, lu Jami bang. Emang temen nongkrong apa gimana nih bang? Emang temen nongkrong aja bang. Emang temen nongkrong Iya. ya? Emang dua-duanya udah demen sama jiwa sosial mah udah susah sih kalau jiwa jangan kayak dia nih. Kenapa tuh bang? Demennya nonton orang dangdutan. Iya. Yang joget-jogetnya jelas. Ayo bang, bang. Sama yang main gini gini. Kik, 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 yang Bang, gitu. bang, gua kan orang Betawi bang ya. Gua punya pantun nih bang. Apaan pantun? Coba Pak. Buah nanas, buah semangka. Cakep. Buah anggur, buah manggis. Cakep. Nama-nama buah. Bagus kalau dibilang rujak. Lanjut bang. Nih kita ngobrol kagak ada minumnya apa ini dari tadi? Ya, tinggal pesen doang, Bang. Lu sana beli kopi, beli kopi sana lu. Dewan, Beli kopi. itu kopi. Iya di sana noh. Kopi apaan? Kopi apaan ke? Kopi miring. Ya. Kopi miring dia begini. Kopi miring. Aduh. Ah, buat family Kopi TV nih. Ngobrol-ngobrol begini kagak ada minumannya seret. Berat emang. Ayo. Orang kali nih ada yang mau ngasih. Cakep. Punya produk minuman, makanan kayak yang banyak. Langsung aja lihat di komentar tuh, di situ ada link ya, link namanya link. Link apaan bang? Link IG-nya Kopia TV, Oh. ada link IG-nya Bang Kimun juga. Ya. Bisa langsung ke situ. Ntar kita taruh di sini, kita promosiin, insya Allah dagangannya. Laku gak? Dagang. Buset, jadi gua apaan? Gua Bercanda, apaan? bercanda. Buat gua aja, gua haus, gua lapar. Dasar lu marung. Yaudah yuk. Yo, Udah, yo, yo, makasih bang, bang, makasih ya bang ya. Buset, gua nih anak muda yang kayak gini nih harus dilestariin nih. Kalau perlu masukin museum. Kayak hewan lu, Bang. Bang, makasih ya. Makasih ya bang ya. Makasih bang ya. Tanya-tanya. Udah kita ngopi yuk. Ayo kita ngopi di mana? Eh, nyangkut, nyangkut. Udah ya. Ayo, ayo. Bang, makasih bang ya. Ya bang, bang. Bang. Nah, orang kayak tadi tuh Bang Kimun, cakep. Eh tapi ngomong-ngomong tadi kita ngambil kontennya Wibawa ya. Lah iya ya. Aduh. Mohon Maaf izin ya. dah, mohon izin. Maaf ya, Bang Awi, Bang Baher, kontennya gue colong. Habis lu kagak ada sih, udah lu di rumah aja udah tidur. Istirahat Nggak ya. boleh keluar. Ya yang mudanya dah yang masih segera. Iya. Mana kopi tadi? Lu kata kopi di mana? Mana lu tadi beli kopi? Belum mesen. Eh tolong. Ya, il. Udah, yuk kopi ya. Ayo. Udah ya, pemirsa Kopdar TV, cukup Demikian sampai sini dulu. aja ya. Iya. Kita ketemu lagi di tempat ngopi. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum.